in leinopna amang ji. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Phat hi akim jing in leinopna amang ji. Leiset a kipana akim thei poi. Leiset a kipana akim thei poi. Pakai hung leng in o, hilou hi. Pakai hung leng in o, hilou hi. Genthei chaten leiset kimna alan poi. Leiset kimna alan Damna ding mi ngaisea na galdot nui. Oh, Eden thah lom a chun nei pui jin lang. Lunghel a, genpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge, ka gam a chu. Phat hi akim jingin leinopna amang jing. Leiset a kipana akim thei poi ahi e. Pakai hung leng in o, ni loupi lhunsah in. Amen. Genthei chaten leiset kimna adalha o. Oh, Eden thah lom a chun nei pui jin lang. Lunghel a, genpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chu. Na dinga thoh ten chu gam chu akineppi ahi e. Lei kipana adiuva pah thei lou. Amen. Zion mipi ho le lungsetna lalvel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave chim poi. Amen. Oh, Eden thah lom a chun nei pui jin lang. Lunghel a, genpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge. Leilung don, lungset hesohna jouse noiya. Tahsan ho, kipa la asa jing u. Amen. Adiuvin khovah hen Salem thah lom a chu. Na puikhomna ding mi ngaisea na galdot nui. Oh, Eden thah lom a chun nei pui jin lang. Lunghel a, genpi sa ho toh kilen khom le. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Ka kipa nau, kimin vahchoi tauvinge. Leiset hi ngai tapouvinge, na gam a chu. Hallelujah. Pakai aphai. Phat jousen. Pathen in damna phat pha phat hoi eipeh kit uvin, tuni jong mi tamtah jingthou theilou a thina toh jong um intin, genthei hahsatna tamtah toh um jongle eiho vang Pathen thupeh nit thei a lhagao meitei ho tuni chan a ni 866 chan ho jong ti kou jom jing thei dinga tahsa lhagao damna eipeu Pa Pathen hijeh in amasapen in Pa Pathen thangvahna eipeuvin ahi. Bible chang mun khat hin sim ding kati. First Timothy bung 2 chang 5 apat hin sim soh inge kati themkhat. Pathen khat seh bou ahi. Ama le mihem kah a palai jong khat seh bou ahi. Ama chu mihem ahi, Christa Jesu chu. Ama chu mi jouse lhatdohna a ama hung kipeh ahi. Hiche thu hettohsah hi aphat aphat cha hettohsah a hil ding dol ahi. Hiche dinga chu aseiphong le ding le solchah a eikipansah ahi, thutah kasei ahi, jou kaseipoi. Ginchat le thutah a chidang namdang ho hillah kahi. Athutheng isimnauva Pathen bonchauva din phattheiboh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program chomcha simlhahna inei inge kati. Tunia taona eilamkaipi ding hile Pa Paulal hung hi intin, Pathen vahchoi la eisahpi ding hi khatna Nu Thethem, Nichin GMFDI, Nungah Thempi Hoi le Golhang Lalminthang, amaho chenga kona hi Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tunia kimanchah ding hintin, amasapen a taona ana nei utin, tuni chanchan Pathen in tahsa lhagao damna eipeh uva, lhagao meitei ho tilkou jing thei a eikoi jal uvin Pathen koma kipa thuseina ana nei utin, anina kahin koi nom chu hile, tu, haolhacha ho le haosa ho Pathen kouna o ajah uva, akigeldoh uva, anatoh a thilbol te ho hi Pathen dou kahi ti hi ahin kigeldoh theina ding tuni hin lunggil tah in taona neipeh ute, ajeh chu eiho sei a kigeldoh thei diu ahipon, Pathen in alungsung uva thu ahin sei a, Pathen in alunggel u jouse, Pharaoh lungthim a, chubanga tah asuhnempeh banga chu ahin suhnem theina dingin Pathen koma tunin ibol thei sun u, taona ana geldoh ute ti chu kahin hapbe hintin, chukit le houbung sunga hahsa genthei thoh mi tamtah aumin, chu jouse jong Pathen in thohhatna, lungnenna apeh uva, pan alah jou jing theina ding uvin, ibonchauvin khat le khat na kitaopeh tou ute ti chu taona item a kahin hap hintin, program ti ho jong lolhing tah a Pathen in tuni eimapui theina ding uvin, hichengse ding chun taona ana nei utin, taochaina hi keiman hin nei tange, ibonchauvin ana tao tau hite. Ka kipah uve Hepa, nacha nei ngailut, nei lungset, nei chan jal uva nang sunga kipa thu ka seina ti ho hi Hepa. Mihem keima hon ka kibol thei u ima umlou jeh a nang sunga ka dei ka ngai ka thum ti ho ijakai nangman nei mapui uva. Tuni ka program ti ho jong lolhing tah nangman nei cheisah ding ngaicha ka thumna ka taona ti ho jouse u lungsetna nei sanpeh uva phatthei nei bohpeh uvin ti hetna thisan mantam tah eilhatdoh u Nazareth Jesu na min a kahung taokhom uve. Amen. Tun phat aban ana chal uvitin, Pathen vahchoi la eisahpeh dinguva masapen a Nu Thethem, ama hung sah masatpeh pen uvin tin, aman ahin sah jou jou le, Nichin GMFDI, aban a nungah Thempi Hoi le Golhang Lalminthang, amaho cheng jong aban ahin jop ding kahin hetsah e. Amasan, hitobang phat pha damna hinkho eipe Pathen kathangvah in, chule hitobanga Pathen vahchoi la sa thei a phat eihin pe Pa Thangsei koma kipa thu kahin sei. Themlou mol tah hijongleng tuna Pathen vahchoina dinga kahin sah ding chu hile, kum le lha kihei banga ti chu kahin sah ding. Lungsetna. gamlouva, mol din ahung pah jin. Alhang ju le vate, lunglai pat bang anem in. Iding eiho isepa, lunglai koilou ihi. King le gou pahcha banga, hinkho hi donthah kit thei hilou. Hinkho chomcha inei hi, Pakai vahchoina dinga, hou thilpeh a eikipeh u ihi jouve. Pakai ngailutna hi, iding hethem theilou ihi. Alungsetna changvia lom ihipoi. Pakai ngailutna hi, hethem theilou khan, vahchoi chim lou ding. Katam lah a, nang le kei aloupi pen ihi. Nageldoh ji lou ham, nangaito kha lou ham? Athilsem dang sanga ichan ding tam ahi. Pakai ngailutna hi, iding hethem theilou ihi. Alungsetna changvia lom ihipoi. Pakai ngailutna hi, hethem theilou khan, vahchoi chim lou ding. Pathen in avahchoi lai hoilou sa din phatthei boh peh tahen. Masan Pathen vahchoi thei dia kaum jeh in, Pathen kahin thangvah in, kadamlou jeh in, kahung kikhop lou nau lhakhat lang ahitan. Chule, check sah dang katin. Le thabu, kahinkho Pakai kangaina la khat hin sah nge, vannoi a hin. O, eilhan dam poi ti chu asa thei ngan hi diu ve. O, la pe o pa. Vannoiya hin o, eilhandam pu. Lungdong tah in ka um jing e. Nei puijin lampi lama, o eilhandam pu. Thina loi nei pui galkai jin, ka lemau na, ka lemau khu. Golnei kikhenpi u toh, kipah in leng taute. Lungdon puldou le mitlhi lona, genthei thua ka kana hi. Pahpang molhang leiset gam hi lungdon ka kana. Thina loi nei pui galkai jin, ka lemau na, ka lemau khu. Golnei kikhenpi u toh, kipah in leng taute. Ka ngaitah Pakai angsunga chun, kikhenna thu sei kit lou ding. Kengoi nou i vathi chu lan vachoi jou te. Thina loi nei pui galkai jin, ka lemau na, ka lemau khu. Golnei kikhenpi u toh, kipah in leng taute. Valpa a sita dampu lalma, ka lungsung se thim la ahi. Hung va in lampi thengtah chu ka mu nadi. Thina loi nei pui galkai jin, ka lemau na, ka lemau khu. Golnei kikhenpi u toh, kipah in leng taute. Golnei kikhenpi u toh, kipah in leng taute. Ka kipah e, Pathen thangvah in umhen. Pathen thangvahna dingin, Gimna a Dim ti la hin son inge. Isua kon long jal, chonset gaosapna, ei thoh jou talou, chapa la ong chu, ahi, ka pansa hita, aboncha kisa, athisan lou chun, Jesu kon long jal, chonset gaosapna, ei thoh jou talou, chapa la ong chu, ahi. O chu chi cross lui ka huhhingna, na ngailutna bu thana mun. Ka lhagao vin sam, Hallelujah, thangvah le jana ka pe. Song chu ven tol dong hita, vetin ilhang kiu chu. Hallelujah, vahchoi u, lhana kong athou tai. O chu chi cross lui ka huhhingna, na ngailutna bu thana mun. Ka lhagao vin sam, Hallelujah, thangvah le jana ka pe. O chu chi cross lui ka huhhingna, na ngailutna bu thana mun. Ka lhagao vin sam, Hallelujah, thangvah le jana ka pe. Pathen in phattheiboh peh. Pathen vahchoi la ngaitah tah hin sahpi ho jouseu chunga kipa thu isei uvin, amaho jal in Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tuin phat aban nachal kit utin, tunia taona eilamkai peh ding u Upa Paulal, Pa Paulal aman phat hin kilah intin, aphat ahin lah hi man achaichan ahin lah ding ahitan ti, tuin Pa Paulal Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin ama phat nape tau hite. Sunpha. Sunpha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Janlhah in founder pa, Pa Thangsei in, in phone in, ipi thu ahi de o ti hi kalung avil in kale phone ahile, jing le nakiman thei ding a le taona lamkai ding kahin gong e ti nahile, kahinkhoa hilai mun hi lo dinga jong kakitahsan lou ahi. Ajeh chu eitobang hetna neilou, tahsa le lhagao a hetna neilou kihin, hilai muna Pathen in ihung vil nau, a-ot a ihung vil nau mun theng hi kalo thei ahile kagel la mo apan kakipah in tuhin. Pathen kathangvah in, Pa Thangsei hin organizing committee ti taute, pastor ho, jaum tahtah pastor ho chunga jong kakipah in. Tuni hi kangaito ahile, Tuhin kum jong lang, alhingset tai ta kakilah ahi. Ajeh chu Pathen in asatah a otah a eihung vil nau mun theng hi mi jousen alo thei lou ahin na. Ati adah tah sei a, mun dang a um ho deh deh khun chot jong achot lut thei lou lai hin tuni chan a na. Ahi a taona item sei thei hih jong lang, alamkai a kahung pan thei ding hi kangaito a la, tujan jong ka imu thei hih in na. Kakipah mama jeng in. Kakisunlal na kah a kahung lhun a hile founder pa in, "Oi pu, nang chu houbung upa nahi ta," ahung ti kit nalai hin na. Kei hi kamin bana jih ding dang umlou ahin na. Ahi chu hijeng, kamin chu akichaina hijeng ahi. Hijongle Pathen in mi mol ho amangcha nom in na. Goliath thana dinga song chang chang ni aman ahi, thupi tah amang poi na. Pathen in galjona dinga mi mol ho joh iman u ahi ti hi kahechen in Pathen chunga kipa thu avel vel in kasei e. Tuni hin kasei nom atam in. Kei hi thusei chu them lou hel kahi. MDC kahi lai in, Pu Thangbang le Pu Dambang koma, sei ding jouse nangni nan kisei ding, toh ding jouse ken katoh ding ahi kati. Thusei kangap lal dan chu na, hichan geiya kangap lal ahi. Ahinla tuni hin, seithem vang hilou, tohthem vang hilou, Pathen in phatsah a tunia kachan ahin. Kasei nom atam in, themlou pen kahi vangin. Hilai mun GMFDI a inei khah u hi iti vanga vangpha hita uvem le. Kei hi atamjon kajao thei pon. Ipi ham tahsa a kalung hi, ipi ham khat lhahsamna tamtah kadei phat le kahung le chu taona manga na. Kalung hung kilham ji chu. Saul lengpa, Satan in nalung sunga natoh phat le, David in la asah le, apotdoh tabanga khu kangaito ji ahin na. Kithoi da dan a lai kanei ji ahin na. Atahtah kasei ahin na. Kalung gim phat le, taona manga kahung ji ahin. Phat jouse kahung thei poi kei vang na. Nangho, niseh a nahung thei pau kipa um ahin na. Kah la kagel le hilai mun Pathen in isempeh u hi iti vanga vangpha hita uvem na. Ahile hilai mun hi ipi dinga Pathen in alhen nai ta ti pou hi jana ka imut teng le kagel ji chu ana. Ahile nilhah khat chu kageldoh khat um in. Billy Graham, vannoi leiset a thusei them pen pa Pathen lhagao vin aman pen tuni chan geiya ama tobanga man um nailou. Ama jong hi tao hen lang hile iti atao dem ti hi kamu chu. Pakai, nangma na katoh nom in, ama tao ding dan, kagel dan kahin sei ding. Billy Graham tao ding dan hi, Pakai nangma na vannoi leiset pumpia katoh nom in. Ji hoitah nangma hemi neipen, ati teitei ding kaginchat. Abana, cha jong thungai mong mong, nangma hemi cha neipen ati ding ahi. Chutah le India jong kache nom in, Africa jong kache nom in, Korea jong kache nom in, leiset kolkimvel kache nom in, nahinna thupha seiya. Sum le pai jong neipen ati ding ahi, inga kaginchat ahi. Nangho jong natao le khuti ding, kei jong katao le tao katao chu. Ahivanga tunia i founder nu taona hi kageldoh khat um chu. Aji nei masanga Pakai, kei hi ji kanei ding ahitan, kaji ding chu kana jah dan kasei ahi. Ama seina a kona. Khamna thei nge chi sagi neipen ati chu. Kidang kasa chu tunia hi. Tua jong hi kasei vang kidang kasa nalai chu. Ipi mi hi hijeh a hita chu tao thei ham kati chu na. Kidang mong mong. Billy Graham jong hita tao dinga kaginchat lou chu. Hiche ho jeh a hi Pathen in hilai mun hi alhagao a ivilna diuva asem ahi kati ahi na. Hijeh chun evangelist nu inei kha jeh un Pathen thangvah u hite kati ahi. Chule evangelist pa hin atohkhompi ho jouse. Chutah le Pa Thangsei, founder pa jong hi, ma phat na phai lhagao mo dim a dim jeng ahi na. Kangaito le, ama hi kavet jong le kei, kiphatlamna kamo dim jeng ahi na. Kidang chu ama Pathen natoh ahin na, jat chom kit chu. Founder nu a toh, jat chom cheh a atoh hon ahin na. Ahile, evangelist nu taona khat. Api, thilhon atha nilhah a, chapang chakhat kahi laiyin, Pastor hon ataova damthei ding itah taolou ham tin kaphun ai ti chu. Neocha khat ahi laiya, a target ahilouleh, a burden chu tunia chang chu. Na. Kidang hi chu. Angapcha chu la, chapang ahi vanga chulai a jong chu angapcha chu aman thilha nol o di chu na. Eihon thilha hi achom a kikoi kon. Um ham umlou ham jong kihethei lou na. Kidalpi ding hita, ikhat divi dinga kigel khalou chu kei jong kagel kha. Ahile khatvei hi keima experience a themkhat kasei nom e. Kamounu hi ni li ham khat ahi pan e. Kavaigei in. Imphal a kache le kavaigei phat kikhop kalap tapon. Amaho jouse kikhom ana che e. Ahile kalal in, bench a kingai a kikhop kilap talou chu kaum la. Dei toh lam mi khat hapen hung peng ve toh. Thi pet a hung peng kachop doh kavet le kamounu ahi ta chu. Kijel kon jeng. Hoilai na ham kati le kadip, kadip ati chu. Kadop lut in ahi. Kina, kina. Malcha kineh kha hinte ta, chini kahal a kadonsah, lou khat toh kadonsah. Phat khat jou hin nao khat toh kiumsah chu, anuiyin hung nuiyin tin. Chujou a hung kap kit chu kati. Ahile kagel dan a hi, chuvang hi akisei sei, min asei ho chu hitante kamu kha lou vang kati. Ahile, Pastor pa hi kakou ding taosah ding kati. Kache a le gate kagei laitah hi, Pathen in kalungsunga thu khat ahin sei chu. Nang hiche insunga mipa nahin, nangin jong natao a le dam ding ahi ti khat kakingapcha chu na. Ngapna khat kanei chu, chulaitah chu ma tu mi mo deh duh jong lang. Thina hinkho jong kana man chu chulaitah chu. Khaini jong kana neh, imacha kana neh lou laitah, kum khat vel hi na. Alaitah hin, thinglhang langa ka inkote khat in, cha khat anei in. Naomin kisem o, ahin ti in. Sem ding kathei hih in kanu koma, ipi kasem ding ham. Kamin chu la alal chu jao teitei ngai hita. Ahile tulai tah hi thenna hinkho jong naman in, Lalthen, tale, imacha kahilou a, chief guest nikhat le vei thum chang kana che lai tai. Bat ngen a kiche vang a chu na. Ahile, Lalthen seisah hite, hite na. Lalthen sei kasah lai tah. Chulai tah chu Pathen a dia jong kakisun lai tah hin na. Natohdoh na ding kisun angai e kati thu a kasei nom e. Ahile, boi kahung tao ding ahin, namin hin sei ngen kati. Kahung tao ding a, tan vat chu amin hi titi khu phai kati chu na. Kitao ngam talou. Kamin kasin ngam lou ta chu na. Kakicha chu kati mit chu na. Ahile, pastor, kapek. Lu chunga kan ngam a kahung tao chu Jesu mina kan no tah tah chu. Tunia, evangelist nu taona khu bang ding ahin. Pathen taona jong hi force a tao, ol a tao um chu me. Eima a ijil phat le hin force a kitao thei chu, mi jouse force a kitao thei lou pi a. Kakingapcha chu, hiche nu chu, ahi mong mong a la, iti Pathen cha khat kahile, iti pot da dam ti kakingapcha jeh a chu kabol la, pot jing chu la. Pathen kathangvah in na. Ajeh chu pot in tin, khan ho, houin kai ho hung kikhen uva. Boi, kagilkel e, an thun kati le, na thu a chu damsel tun chang gei na. Akei bang, kum khat le le thina hinkho kaman a chu kabol thei le, ipi bol doh da diu. Na. Chu chu kasei nom ahi na. Asun ajan a evangelist te ho hin, taona man u, Pathen abon u na. Len na jong ho tao leu khit hante kati chu kei vang. Kei vang amaho tobang kimang jou lang na, kangapcha ding chu, len na jong kaloi lha ngapcha ding. Athudan chu kati hen na. Kigotna ngai e. Evangelist nu aneo lai kigot pa chu tunia hi Pathen in blessing ape a. Eiho society a dinga damlou jouse thilha sanga abona daldoh thei ahin na. Tuna jong eiho jong ikigot ngai ti hin number 2 a kasei nom ahin na. Hei ha, ipi ipi sei ding kahouvin la. Aban ban hin sei inge katin. Tulai tah hi Pathen ingailut dan hoi kidang ahi. Hiche thuguh akoi ho hi kale sei nom hi chu. Gal lai thu hi kasei nom ahi. Ale, ipi jeh a hi gal hi, Meitei gal hi um hidem? Nageldoh kha uvam? Pathen in ingailut dan ho hi. Leiset kisem til a kona jong um khalou, koima kavil khalou, nangho nam kavil ding hi. Semtil a kana koisa tai ti chu na. Hina lou ham na. Semtil a kana gonsa hin, ahivang ka Bible a kakoi poi ti chu. Kajih lut poi, ajeh chu min nathang thip diu ahi ti chu. Ahile tunia mi tamtah in IPS themkhat ni nei ho, IAS themkhat ni nei ho jeh a chu vannoi hetna iti Pathen itun diu ham na. Pathen itun nom nau aguh khat um e kati chu kei. Hiche hi themcha khat kaseidoh nom in, itaonau a jong igeldoh jing diu ahi. Tamvei tah jong ingai diu ahitan. 2003 hin Zoological Survey of India ho in khat thinglhang gamse eiho Kukite gamse hi survey ana bol u chu. Drone a bol u he, hung uva bol ham kihelou. Hiche va mu hi, thao hi Kuwait a sanga tamjo um e ti. Gas jong hi India kihoilou, foreign ijat ham khat country thum li le li na supply thei ding gas jong ilei noi vai, akhoh a le tu itouna noi vai um mai thei chu na. Hoilai hi kihelou chu, amahon seilou na. Ni ta chu. Abana hi leiset a tulai tah a mantam pen uranium. Nuclear power la kimang uranium powder hi. Kahet khel louva le Singngat lang sai dan ahi. Langa khut ang ve ti. Aban kit na thi. Chandel lang sai a khu thi dim jing dan ahi na. Gold, sana toh, ruby toh, dim jing. Ale hoilai lai ham a hi, ipi ta, cement jong um kit. Ukhrul a khun, Ukhrul town lai tah khun cement themkhat um e ti na. Amaho hi Pathen he masa hi, ava themcha khat akoipi mai mai hite ta kalah hi chu kei lah dan a kati. Atamjo hi, eiho gam ngen a um chu me. Survey ho sei jung dia kati ahi na. Ahile kei jong 2011, 12 hin, 10, 11 hin. Ani kho chat kahe tapon. Council a kho kana um le. Petroleum Director khat ahung in DC nu toh. Churachandpur District a intellectual ti chu aching athem ho. Haosa ho toh meeting ana nei u. Ken kihe phalou. Council a ka um le DC nun phone vei ni vei thum ni bol, silent a na um, kihe lou. Gari khat leu jal a hin sol. Ahung lou thei lou ahi, Henglep kom lai tah a hi thao khu khat le gas khat um in. Ama jao lou thei lou e ta ahung poh doh sau chu. Ka che le tua sang a vang hi lhom jep in tin. Jang se jan hi den. Athem ching ngan hi. Na dimset no, ka ga lhun la meeting kipan chat. Director pa an sei cha, chil che va liva sei. Eiho haosa ho jong nasa kasa chu lake. I lamkai ho jong miching tahtah Pathen in chihna pe tamtah um chu. Ale sir. Hiva ka kho uva, ka gam a thao chu akila ahile keiho dinga ipi ham ka chu. Telephone booth kan koi ding, number one. Lampi pakka road hoitah kan sempeh diu. Manpower ti chu agam mi natong ding 10,000, 5,000 kan lah diu. Keiho percent ding la. Ka gam uva sana dangka chu ijat nama percent neipeh lou le iti thei ding. Iti nia chu ka gam a survey nahung a kei het lou, kei haosa kei a kahet lou va ka gam a survey nahung bol ham. Keiho Kuki custom dungjuia vohchal tunga haosa kona natha ding chu tah le achung thu sei ding. Jam hita chu. DC nu jong jam ta. Keiho jong asuhsah umlou va kakikhen tau chu. Asei bia la thu teitei ding a um ta chu na. Chunia haosa chu kapachat chu la. Pathen chihna peh u chu. Hiche kahin seina chu ipi ham itile, keima tah jong hi thao le gas a um e ti hi keima tah jong approve kaganei chu, va DC khu chu lai, lai chan a hi. Lai DC um lai, numeinu DC hi lai chu hi. Jacinta. Jam bang ke. 2003 a kona 2010, 11 a hung bep chu, kum 7 kum 8 jou a hung. A phol chil deu. Umdan hi foreign ho toh thao nalah diu tia hi, Amit Shah le Biren ho toh hin agreement anei u, ala ding ho ipi bang bol a kum 7 kum 8 hung lut chu. Tua hi lah thei tai ta, nom tah hung lah go le ho. Pathen jal a, hill area hi protected area hi chu. Article 371C a protect ni kha e uva chu na. Direct a lut thei talou chu, Pathen bol program chu me, Pathen thangvah in. Ahile cha chu boi tau. Kinungle tau. Ilor ham ti chu mi amaho la. Kahet khel lou ahile Britain, Germany, hoilai ta, country li toh hin agreement anei chai u. Hichu kipoh uva ahile, tua hi ivangphat uva, SA imu jou uva, ilah thei uva ahile, kei kho koma thao le le jong kho ipumpi uva ineh khop diu ta chu. Adang ho, uranium ho le thao dang dang ho, na, Tipaimukh langa ho, thao khu hi 12 um e tiu chu. Gas hi mun li um e ti kei het khel a na. Songmel ho, ahilou va ahile gold, sana jong na, ruby jong. Adeh deh a uranium hi na. Uranium hi chu. Tua Israel gam a Dead Sea. Twipi thi a, anoiya um uranium khu USA, America te houna a, asangin alenga ana tam e tiu chu Dead Sea noiya. Nasa mong mong, tua khu Israel ten twipi thi panna bei a, akoi pau khu tua khu agou bom u chu. Mi aga kijap le adam ve tiu va, mi jouse foreigners, millionaire ho aga kijap u le, sum khu tipi pi jeng u. Tauri sa sim u chu na. Ahile, savan, bul ho khu, ikin uva le, thagui na dam e ti kit u chu. Nin pupi un kati le, an pu nai lou kei jong na. Eimi si, Israel a tam a tam ta chu na hil ding na. Thagui na, phat a pha hi ti. Damdoi pura ho, damdoi jeng ahin na. Pathen in o, igam u hi hausatna koi. Hiche a hi, ahung pu jan ni ni le vannoi hetna katun ding ahi ve ti hiche hi chu. Eimi dan. Hiche ho jouse lah niu le min het de, Kuwait a sanga thao tam ta di chu. Uranium la um kit da, cement ho na. Inkote ho chu Pathen hou masa jeh uva cement neo khat aman lhom penpen ape. Atah tah a kasei na. Adang sese man tam sese ho gam a um chu na. Aumna jong hi ken kaha, atamjo kahet ta chu, thao umna jong hi na. Ahilou gas umna jong khu na. Hiche hi chu Pathen in ilungset dan na. Chu hi hoitah a igeldoh u ngai. Hiche chu la thei talou uvin. Aban ban a plan government, Indian le Manipur in ahin gon vanga, bon bon a ban ban a fail ta chu. A fail phat na hi, achaina hi ilor hitam tia ahile, Dampi Forest Reserve atamjo ahin hisah u. Khopum a ahisah u. Aval sese chu Kailam Sanctuary khu na, Wildlife Sanctuary a, ahopsah u. Henglep kho kom lai tah a, ho akai uva lang sese khu Kailam Wildlife Sanctuary ahisah u. Apang lai tah khu, Khopum Reserve Forest ahisah u. Khosung neo khat o. Ahile lai jong hi, Old Bazar le Tuibong neo khat o, adang sese Bungmol lah na, Rengkai lah jong khu, akai chat vai deu na. Ahopsah u, Act ipi ipi ham apan thuna. Asim thu ta chu Act jong hi 19 ijat jat ati uva Act jouse apan uva na. Order chu susu jing u chu government. Abol mong mong chu ken kahoitah kahet chu me. Act sem thu jouse jong copy kakoi chu me. Ahile, survey hung tauve, kua khopi bunga. Naban nache a lata gari tesit, tesit lou ham kei poi, nupi jat hot najao mai thei. Silmet na bol kit u, Bungmol a bol u. Kangvai a Henglep lang kal ding ho bol kit u le. Che thei kit talou. Boi kit tau. Hia chu Amit Shah le Biren u hi kihouto hon a. Ethnic cleansing bol ding ahi. Bana tha chamet ding ahi. Phat le nom tah in kilah tah tei tei a plan agu. Atah tah kasei ahi na. Ahile, hiche laitah hi Pathen in eihuh u ahi. Hiche a hi ihuh dan hi thupi behseh in, tua lai mun tahsan lou hon tahsan thei kit talou chu kati. Hapnal behseh a ihuh u hi na. Ahipeh in Pathen ihuh leu pha ding ahi na. Ma lungai lungset a mo hu a ihuh uva le, ahethem lou ho hin na. Ahithei poi ti kit u chu. Kei kaloi kapai jong khatcha ka convince jou lou pi, ahithei poi ti jong u na. Kalungdong chu na. A Pathen a dia ahimo umlou a, nahon ahithei poi natiu chu iti dan ham. Ahimo poi ti, ahivanga chu eiho Kuki chate achom in hiti chun ibol pou hinte ti jeng u na. Upai mong mong umlou chu, akiha sei a le kithuh dinga um chu. Hia chu, a explain ji la umlou, in la kihe keu ko, asei ding dan la kithei lou na. Sei sei uva tua hi, thilha ho dan a isei doh kit na. Alungmo doh na hi kei vang na. Asei ji ding dan jong kathei lou pi. Kei vang hita kasei ta chu nikho khat le Israel te jong kum 1000 lenggam le atha pau chu hoitah in hetchen ding u, Pakai kabol khel tai ta, abana uva. Kum 1000 lenggam a hi tho ding ahi ve na. Hitobang a chu Pathen in, hilai a keiho tahsan hi, itahsan khom theina diu program khat hin gong nante chu, chu ngah tauvin kati. Asei ding dan umlou na. Asei ding chun tao hou tin naho jong. Natahsan thei diu khat Pathen in program khat hin gong nante na. Ajeh chu naho jong Pathen nangailut behseh jeh uva natahsan lou u ahin na. Pathen chu kapom cha khe nati jeh uva nale het thei lou u ahin na. Ajeh chu chance khat vang nape nauvinte. Ana ngah hah nauvin kati ko ahin na. Asei ding dan umlou. Pastor ho in, amaho hin themcha khat explain abol thei, iloi mi Bible jong kihe lou na. Pai lai lai a pansat u le na, kisei thei hi talou na. Hichu ahi. Kangaito ahile, ivangpha uvin na. Kei kakimo papa jeng na. Kaloi ho koma kasei in. Igolhang ho condition, akihou dan ho jong ipi ham chu, aching akihilou vang kihe chu kati. Ipi le ipi. Chutah le, inpi ho toh akihou ding dan ha, ban chu kihe suh, kihe upai la umlou ahin na. Hilai cha khat hi, tahsan kha hi lang kei vang kikhai ding tang kati. Oi la kinepna ding umlou chu na. Ahile, ahilai la tahsan lou u. Athu hi la kei sanga, bona nahet sou, ipi ham nahin lou na. Kalunghang behseh a, sunggil a jingkah khat hotel a chu, kikhai li soh kei leu kichai. Asei ding umlou na. Kinepna ding umlou chu na. Ahilai sunsun kinei a, ahilai nadem kit uva le, hoiya chu nakinep ding ham na. Pathen a kilhamon tilou, adang um talou ahin na. Ahilai kisan a nakilhamon theilou a le, adang la nahet sauvin kei sanga nahet. Su ho jong ichan gei ding ham nahet nau na. Ahile, inpi lang ho jong ichan gei ding ham ti kihe na. Hoilai lai a ipi hung ding ham ti jong hi, angol pen jong ihet tau chu na. Upai mong mong umlou, hilai cha khat inei kha jeh uva kei vang kahin ha mama hita kei lah a kahin. Hijeh chu Pathen in, Katundoh tah uva kavil jing ding ahi kati. Hiche a hi sei hoitah na. Kipah dan dan hi na, hiche inei khah u hi. Ahile, kangaito ahile, Bible a umlou ahi ti sei jing kei ve tau. Thil khat hi, Bible hi kasim ahile, hi dia hilou ding ham chu Bible them jong kahi pon, ahivangin Luke bung 10. Ve thei thei na ve uvin lang. Luke bung 10, chang 25 pat hin 35 chan hi akisim ahile athun sei tho tange. Pakai Jesun thulem khat aseiyin. Adonbutna chun, pasal khat Jerusalem a konin Jericho kho jonin ache. Na. Jericho jonin achen, lampia gucha michom hon ana vouvin anei gou jouse alahpeh. Athi tobang adalha tauve ti chu. Hiche chun thempu khat ahungin lamchom langa apel e ti chu. Bible vai. Aban kit a Levi ahung kit in, Levi chi khat lamchom langa apel kit in. Achainan Samaria mipa, kholjin pa khat ahung toh khan, avainan alungset in. Apu in, jin lhun in a, ajan in, denari, siki ti taute, siki ni hi, ajan ban dingin jin lhun in ngahpa koma ape. Ana jan in lang, alhin lala le kahung kit phat le kapeh be ding ahi ti chu. Hiche ipi seina hidem? Bible them hon seidan a chun, Jerusalem a kona Jericho ti chu, Eden hon a kona sapsetna meidil ahilou le gotmun chu Jericho tina ahi. Hiche jona chu eiho che ahiuve ti chu. Hiche lou a lampi a hin, gucha michom ti chu Satan in ini chom uvin na. Ipi a ichom u ham? Nidang laiya chonsetna ilhah masang uva hi Pathen alen pen abana mihem, abana thilsem ho, ganhing ho ahi. Chonsetna ihung lhah uva kipatna hi Pathen alen pen abana Satan, abana thilsem ganhing ho, aban lasa eiho ahi chu. Hiche chu iloupi nau chu eiguh mangpeh u ta chu la. Vo kitai vo kino thi dinga, hiche jong chu Jesu thisan louva upai um talou na. Ahile hichea chun athi tobanga i um lai tah uvin thempu ho ahung in. Thempu chun ipi vetsah ham tia ahile, Mose dan, gan thisan a kithoi chu na, bulhing jou lou tina ahi chu. Thempu pan jong alona jeh, huhhing jou lou. Apel mang hita chu. Alana, Levi chi ati chu tua i pastor ho, houbung upa ho, adang dang ho na, evangelist ho jong hi. Amaho in koima huhhing thei deh lou chu tua jong na. Pathen natoh lou a le amaho man lou le upai um deh lou. Hijong chu aseina ahi tiu chu. Ahile chua chun Samaria mipa, miphapa. Ama hi mitsi chu Samaria kiti chu na. Atheng lou tina ahi chu Samaria chu. Juda jong hilou, Gentile jong hilou, mitsi. Hichu Pakai Jesu ti toh vetsahna ahi. Leiset jong hi, van jong hi na. Ama hungin eiho chu i thina diuva chun alaina in. Hijeh chun, jin lhun in ti chu leiset tina ahi. Jin lhun in ngahpa chu vantil tina ahin na. Ama koma hin denari ni ape ti chu na. Hiche chu Bible them hon Old Testament le New Testament tina ahi ti chu. Hiche Bible hi Pathen eipeh u hi na, hinna dinga. Ahinla, avahna ahile, kahung kit phat le kapeh be ding ahi ti chu na. Bible asei chu la. Ken kagel dan a avat kiti chu tua eiho na. Pathen in avat pa hi tua hi eiho Kuki chate koma eipeh u hinte kati chu. Ahitah jong keima, Hoitah kagel a le, kasutlut na hin na. Adihlou jongle Pathen eingaidam u hen lang na. Ava sei chu la, avah na le kahung kiphat a kapeh be ding ahi ti chu. Old Testament le New Testament Pathen Bible eipeh u hi, avah na hijongle Pathen eipeh be nalai diu ti asei na hi chu. Ahile ipi a Bible a, ava, ikipat u le Bible a kikipat na, ikichai le Bible a kichai a. Bible a umlou ti ngen nasei u ham ti chu, ipi hoilang a ngai u ham kati chu na. Nangai le phaten ngai na, nangai da le ngai da uvin kati chu kei chun na. Atahtah kasei chu. Kaloi ho koma kasei chu. Mi nel na kham bep na, nangai jiu hi dihlou. Phaten ngai lhung uvin nangai ngal ngal lou na. Hoilai khu Bible a kapet na um ham ken. Tu chan gei kahe nai e kati. Kei molpen pan bon le la, mi jousen Bible phet na Bible a kihil a na. Bible inei khah u hi Pathen in eipeh u hi thupi ahi na. Iti kum tam in World Trade Center ase in. America te in asonpi pen chu World Trade Center. Lenna aeroplane in abol. Taona het ding poimo tahtah hung in kipa um e na. Tunin, thil tamtah jong program u vang hi, themcha khat hung vat tho nalai in na. Chang khat chang ni jong isei be thei u hintin. Kipa um e. Ka ngaito ji ahile, kei ima la kasei thei pon. Ima hela kihilou. Ama pohnat in society u hi na. Tua jong hi, koima sol lou kahi vanga hi, Kuki Inpi transport na kapan. Kangpokpi toh kikah lampi jong hi, jan la kavat jiu. Abang le, kot li na kona ho, pung 7 pung 8 la kahung kipat u, pung 2 lang la hung kilhun. Jan a ivet lou ahile, Biren in SP khat, ichin kaisah u na. Khulang SP pa khon khuti pei ji na. Asu ve ti he ahivanga highway a kho half kilometer kakhan uva Inpi hon kasu. Kakilhep to na. Inquiry chia jongle ja, suna kiche ngam lou na. Jan nga na kavet na. Tua jong hi atawai tau diu hintin na. Tua jong hi Kangpokpi le Lamka kikah a lhai gari ho akiting den uvin taonan hin. Chu hi, ajua kasei banga force in tao le hon kihong jeng uva ta kei dia na. Na. Pathen koma jong force a tao phat nung chu. Tahtah kasei hin na. Ahi a force chu mi jouse kitao thei kit lou chu, eiman ijil lou le force kijang thei kit lou hin na. Pastor ho hin force ajah thei diu chu, mi phat jouse a na. Amaho hi Pathen toh kivop ahi ve. Ka ot chai. Kei vang hi, ajua kan sei chu khat di force a, hiche lele chu hin nalai. Ahile jan hi la chun, lou kavan in, kakhot jouse jong hi, oi khat na. Kahung ngai le gu jong. Nachung uva hi gu jong um talou re ti chu na. Asei na lou ama na. Ahile lou kavat. Gu hi um hen lang in chu la iti da. Kakitest nom chu na. Ahivanga chu kahat lou lai ta hi a chu kingam lou. Pathen na, ai, kanom e mu. Gul vang ni chu sa hi ben. Adan ta chu katahsan a le chun, chu jong le ima ti lou di hi ana. Akitahsan jou lou chu, ichu le agu chu um di chu. Na. Tua hi, kagel a le tu kah la hi koi a test kha na mu vam na. Itahsan nau jong kitest ji ji di chu Pathen chate hin na. Ahile, chep le mum, pamai piam khaini ho po nam be dua. Kahung kitest chu naisai lou chu la. Katupa hi lou um louna khat na, ama jong sin hung dam mon tin. Katao got vanga chu kakingap lou. Ikingap ma le kijou chu Pathen in aman chu kati. Kingap lou ahile kidoi lou chu. Naisai hi e, adam bala la kipe be bang chu la na. Hia hi, Pathen in ati ti ho ibol a ahile, na, ilung hung kilham intin. Igel jouse jong khu kingam ve to. Thilha jong kinoro ngam chu la. Hatmo pen kahi vanga, khatvei kadal doh soh kei jong na, kidang tah na. Tah tah hi chu ama jong dong leu chun na. Kidang kasa chu la. Katao ngam lou vang katao a, amen kati chu Jesu mina kano jeng, chu mana kana chedoh lou ahile, namai kha re kati na. Kei chun kagel dan a chu hoilai lai ham pastor ho kou be a bol cha sa den na. Kei a chu, kidoi lou ahile, ti ho chan gei kagel jeh a chu ama pot jeng chu la. Tam jeng. Dindam ati ho khu ipi te si hon na. Dindam jeng a chu hung thou a, kabu hoi thupi ahi ta chu an kane ata. Tin ja la um sei ta lou chu la na. Ahi, itahsan nau jong kiti si ji di dan chu. An te se lou a, ikoi mut gu nu hi di lou e kati. Hat tah tah jong gim mai thei hi ana. Oi, lai lai te se te. Kei vang kakingam ha ana. Jani la agu jong, khat talou de ti hi, akho, khat le ni nate si bun kati chu, hat jep ho. Themcha khat hat jep mi va le, kite si te kati. Kei vang kate si go na kangam nai lou pia. Atah tah kiphat sei lou ri chu na, adih dih sei de, Pathen thu ahi na. Lou vana kache a gul um de ding, kaginchat na khan a hung pot tai tai na kaginchat na. Agul tamna khat ahi a chu. Um han lang in chu le jan hi la a Pathen thusei chu. Ngai la kangai, tah la katahsan, iti tah kati chu. Kabui chu na. Achai chai na chu kangam lou phat a chu na. Pathen koma katao a, kangam hi Pakai ni la nang. Ajeh chu gul in chu kha sa hin ten na. Gul gu nat dan chu. Iti nat ham tua jong kasei thei nai lou chu. Akham tho in tin na, anat di dan jong um thei lou na. Hia chu hahsa hi chu. Gul in chu kha chu. Achu kha lou hon anatna chu gul gu. Iti atiu ta te se hon na. Gul ati ven na. Nahet lou di hoi a, kei chu ichu hin tin kahet ni chu. Iti ham anat dan chu sei ti le. Asei di dan jong kahet lou pia. Hichu ahin, Pathen ingailut dan ho kei, nikho khat le, tua hi ahao dinga kaum jeng kei vang. Pathen lung isuh lunghai ni deu le, leinoi a hi. Israel te gou jouse twipi thi a koi banga hi na. Tua hi kagel ji chu jan le. Ka hinkho na khu Pathen in leinoi langa haona jouse eikoipi u ta chu. Hiche pon ni ni le vannoi leiset hetna katun ni ni hi ve ti chu. Hiche chu hi dinga kaginchat chu kei. Hijong hi tete di chu adang umlou pi a. Lekha thip mai mai a mi vannoi leiset a thim jeh la iti vannoi leiset ni ho het diu. Hilai a Kuwait a sanga thao tam go um phat le vannoi leiset ni Kukite gam a. Kei mi hung kichun tin na, sana ho hung kilaidoh phat le, sana jong chu a quality hoi pen pen hung hi mai thei chu. Kei kiginchat dan a hi na. Thi jong na, uranium. Tua nuclear a ho jong chu langa hung kichoh diu chu, kg khat na mi crore crore chu me. Phat le chun, adang ho chu, akhoh jong la government pe ro tau te. Kei hetna pa mai mai hung kihom jong le, neh khoh jeh, neh jou lou ding. Kei gel dan kati, langa te se ho jong sakhao dim dim in, sum kipo uvin tin, sum a kiboi ta lou ding na. Ka gel jan la ka gel ji a, ho a ho dan a ho ka um ji. Lungmong sel a ka um ji. Ka chiang kha jong ka nei lou vang a na. Lungmong sel a ka um ji kei. Ajeh chu Pathen in eikoipi u ka het chu kei. Tunia hi ipi bol a ipi nai lou ham ti le, pi thei ijep ihi nai lou ji. Leader ding, pi thei ding, Prime Minister ding, Home Minister ding ho, phatah a suhtup phat le na. Pathen in pe ta le ta. George Bush, World Trade Center kisuh chim a chu, George Bush thusei chu na het uva. America kingaina chu Bible ahi. Koima na suh ding hoilou ding ahi. World Trade Center Chim jongle keiho America te kingaina Bible ahi tin. Eiho Kuki chate kingaina jong Bible chu la na, Pathen thangvah in. Koi ni suhmil hoi diu ahi. Aho jongle min ipi be kit nalai diu. Hiche denari ni hi chu. Avat le kapeh be kit diu hita Bible asei chu la. Nasim tang vo Luke bung 10, chang 30, 25 kapat chu nahoitah in nasim vo. Avat jongle hin peh be diu chu Pathen thu. Bible a umlou ti chu, Bible a umlou mong mong ti ahile. Tua denomination ho khu umlou pi a i Bible lou ahile. Tuna JMFA a taona jong um, taovin ti umlou pi a. Denomination ho jong hijat na kiform diu ahi ti Bible a kisim lou pi a na. Hita i kinel diu ahile na. Counter kibol diu ahile tam hi chu. Ahi a chu. Eiho Pathen dih mu hiuva. Lungnem tah a, lunghan lou ding chu chu. Mo lunghan han u jongle. Ipi ham pha in del pha, lungchang na hung kibot tan ji hen hen le. Vo le ri thanop na jong um ji na. Ahijongle chu chu hilou ding chu, eiho ahi ahi va na. Isei diu chu la, phatah a isei diu. Angai ngai lou chu amaho thu ita ve ta. Nikho khat le Pathen agon ni la cham louvin heuvin tin tahsan ta ve ta. Ahivanga eiho chan sanga chu lhom ding ta chu ma. Mi vangpha hi ve tuna hung ho hi na tahsan. Sei ding hi tamin, khatvei taona iman u le hung kichai ding hitan. Adang dang kipan doh le sao val ding hin. Tunia ding hi chan chai hutin, seikhel seival um val le Pathen in eingaidam u hen lang na. Kei hi Bible he jong kahi lou pi chu. Bible jong hi tua hi hoilai tam. Ezekiel bung 30. Ka phat pan pan. Gamla nalai e, ka suna ding hi. Ningkum sung sese a ka su got le kisu jou lou e, Ezekiel ka phat. Bible ka su jong hi, Pathen ja da lou a, adih chat kisei le, hiche hi ka su a le, li vei ham khat nalai ding chu. Li vei su ho chun ipi kihe da ham na. Pute ho khat ka Bible na sim sim in tin he pu. Bible ka hung sih le na sim in vei jat na su tam kati. Ka nau, thulhun lui hi lekha them lou dinga sim hah jep in tin. 40 chu val ding hi a thulhun lui hi. Thulhun thah vang hi 100 lai tan te ti chu na. Na het ding chu vei sagi vei get nan le a kona hi Bible hi asim. Anop hung kipan, alhagao kichang pan hi ti chu. Tunin, kisu, ajo le, nom mo sagi an hu ten na. Vei nga lha su, iya ni vam ti khut kidom le kitam be lou mai thei chu na. Kei jong hi, phat ka nei lou toh, vei thum hum, phat tah ka su toh. Kimi mo tho chu na, i hin na khat. Kisim pei lou ti chu ipi a jong kipang dam na. Tah tah na. Hiche Bible simna dinga phat kinei lou chu na. Tua jong hi Pathen cha hi ngal vai le na. Tuna ka sei ho hi nangho di le le lou, keima dia jong ka kisei. Kigel phat na ngai na. Achi jong chu vei ni vei thum ka suna jong chu MDC ka hi lai uva chu adang bol ding um lou. Chairman ka kichu. Kem ngan, kem ngan hi jong na. Ka kikhum tah khe u, room khat na. Achi chu bol ding thei lou mana Bible ka kipa ka sim sim le. Vei khat ham ka kan su chu na. A phat chom dan chu na. Kei a le a pa ka hi bou chu. Thil jouse hi apha langa ilah le apha hi ji. Ase langa ilah le apha mong mong hi leiset na. Acha, ahoi lang langa kikai ding hi jeng apha lang langa na. Tunia jong i houbung sung uva, akhoh tahpi a, in del lou jong le, aphai, hallelujah ti ding. In lah lutna uva thuseina in pe jong le, pai tah a sei ding jong. Kei kigel lha dan e. Vang pe vang chu i kipe sam hente ti chu kei gel dan ahi. Hijongle ahin het thim phat u le, eiho mama hung kigoi diu chu. Amaho sanga kihe jo hi chu tua hi na. Lai thusoh ho hi, pastor ho jong hi, nilhah khat le. An hetthem ding neu le mun thum mun li changa hung kichu diu chu. Hiche nikho chu hatah vai tao diu ahi mai. Angan ngah leu hen Pathen in lampi in gonpi diu. Pathen in hilai muna gol alal tai ti kaja kha lou pi khen na. Vai vang chu haosapu thusei le vai gei jep ji na chu. Vai vanga, vai gei jong le, vai gei ngai lou na. Ahi chat khat na Pathen in natoh thotho ahi na. Lungneo pou hitin ibon uva galjona ilut thotho ding. Pathen tahsan phat phat u hite na. Ahivangin, i founder teni, evangelist teni town ho tobang lom lom hi jong le na. Eiho jong hi kitest jiji u hite kati. Na. Kitest jiji u hite na. I tahsan nau hi suhat u hite ti chu kasei nom ahin na. Ka ngah hitam kati le kan sei kit. Taokhomna nanei u hitin, lunglut tah in tao u hitin na. Tunia i taonau hi na, jang kei jeng dingin tao le, jang jeng uva ta. Tahsan lou sasa i tao le, kana ji lou pi a na. Tua jong hi. Ipi thu tam kihe talou ahi na. Ipi jeh a gari chu kiblock, block ham na. Pakai nangin hongin ti diu ta chu. Tu mama nahon lou thei lou ahi na. Ka lifeline u hin nahon lou a le, evangelist nu thusei le namai kha re ti chen nge ai bol ni. Tao dan jong hi na. A ol ol a tao ding jong um hi. Atah tah tua a block kibol a le nu lou chapang na emergency ho iti ding ta. Tia chu Pathen koma i lhut diu ahi na. Tale tuni hin kipa thu tilou sei ding jong kahe hih kei vang ta. Ami a nam a ding tao ding jong min, na nam uva ding tao hen keiman kahe nai na. Lhagao mang ho ding tao hen tikit na ipi jong kitao tao ding. Pathen hehsa soh kei ahi na. Min tao tahih uvin nang, na nam uva dingin na, keiman kahe nai ti chu. Akhuti ahile, adang aman agel khoh chu, kilungtona dia vang tao thei chu na. Kei kakipana mama chu, Lhagao Thuphong in. Mission phut hih uvin ati chu, apa ka, dang kasa chu. Na. Aloupi dan na. Mission naphu thei lou diu ahi, naphu jong le tua ho bep bep nahi diu ahi. Hia chu naphu lou ding u tua hi, Moirang singju dan a ikiloikhom ding u na. Nikho khat le hilai hi hung bei di chu. Hung bei teitei ding, mo a, gal le tol dia Pathen in reform ibol nom jeh uva, ihung vil nom jeh uva, isemphat nom jeh uva. Ikhat le hin, ta, akum a lhona Pathen in hung vil diu loupi chu. Isemdoh phat le idalha ta tau. Idalha ti chu, hiva ivil nau hi ti thu ahi na. Phat le ihoubung uva mi jousen tahsan ta nom tah a, khut ibeh ding u ahi na. Chuchu hi bou ahin. Hia chu tao ding dan jong hi, mo tao tao jong hi phachom lou ding jong hi kam phachah sah ahi na. Pathen ati ho chu tao u te. Lhagao mang ati vang chu hatah a tao tao ding ahi na. Chu chu heu hitin, tuni hin, seikhel seival ama le Pathen in ngaidam uvin tin, inkote ho ding toh chun, kipa thu toh, lhagao mang a ding toh na. Chu chu heu hitin, tao chaina hi Evangelist Hoinu na, ma kadeisah e. Aman eisempeh uvin tin, chuchu tunia dinga phatchaina hin tin, thusei them kahilou chu kahin seitan. Kaseikhel na jahda diu, ama jong le na. Kingaidam u tin, niseh a, hilai muna che hon bon, hilai a Pathen lhagao thilbol hi kihethem lou chu, ahung lou hon iti ba hethem diu ham na. Mo ngaidam dam taute ti, ngaidam thumpi u tin na. Tuni bonchauvin, theidan chen taona nei taute. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ka vahchoi chim pouve Hepa, ka thangvah chim pouve. Ka choi-at chim pouve Pakai. Kipa thu iti sei u leng nangma na kipah tadem Hepa. Tuni hin bolthei ka nei poi, ka kam bem bem a nangma ka vahchoi nau, ka kipah nau, ka vetsah nau hi Pakai. Tuni chan gei nangma vahchoi thei a dam hinkho nei peh jeh un na koma kipa thu ka sei u ahi. Na chapa Pu Paolal, Pakai nangin na mangcha in, na dinpi in. O Pakai, ka het khah lou lou jong eihil chen uvin, ama jal in na koma kipa thu ka sei uvin ahi. A thuseina a konin na phattheibohna loupi te ka hetchen be uvin ka kipah uvin ahi Pakai. Na nam deilhen te dinga na thilgon ho aloupi behseh in Pakai. Ka sei chim jou pouve Hepa, ka kipah chim jou pouve Pakai. Atahsan cha nangho jal a ka nam deilhen ka tundoh ding nahi nati Pakai. Tunin tahsan cha hilai mun a hung ngam lou jong tampi um tai Pa. O Pathen, hijongle umna mun uva Pakai, dindatna pe un lang Hepa. Amun a hung jou hijongle online a nangma vahchoi jing a Pakai, thanom tah a pang jing dingin nangin atahsan nou suhdat peh in tin na koma ka taovin ahi. Pakai, akipat til lai in hitobang nei tosah pouvin. Ka tahsan nau adon ji nangman nahe in. Tuna hitobang patep thei a nei koi tah jeh in na koma kipa thu ka sei. Hu le go kitho hen lang neh jongle, neh lhu jou talou ding Christa songpi chunga in detsa kahi tauve. Hallelujah, na min ka thangvah u Pakai. Song in ijat in nei kisem u hen lang, huipi ijat hung lou jongle Christa na chunga ding kahi tauvin ahi. Pakai, lungsetna dim. Ka khouvin nei nodoh jongle khoh kasah pouve Pakai. O Pathen, keiho mutlhuh meimei thei kahi tapouve Pa. Ajeh chu nangma thilgon le na natoh le na o ka hechen uvin Pakai. Tuna, o, kahin sepchil ding nahi nati Pakai. Na thusei ho banban a na lhunsah jing jeh in na koma kipa thu ka sei uvin ahi. Hepa, tuni hin hitobanga ka hinkho sugenthei ho hi umlou hile, ka tahsan nau khang thei lou ding ahi Pakai. Ei sugenthei ho le ei tem ho jal in na min loupi ka thangvah uvin ahi. Amaho jal in ka hat cheh cheh uve Pakai. Amaho jal in ka dingdet cheh cheh uve. Itobang in seu hen lang, itobang in ibol u jongle, o Pakai, keiho nungchon lou ding kahi uve. O hallelujah, na min ka thangvah uve Pakai. Lungsetna dim Pakai. Itobang in seu jongle hathem thei tapouve Hepa. Na phattheibohna loupi, nangin na nam nan tundoh ding le natoh a ahin mu diu ahitan ahi. Pakai, lungsetna dim. Maha thoh a na pen lai in jong na melmate dingin na taovin ahi Pakai. Tunin itobang hoi ahet lou jeh uva sei uve bou ve Hepa. Tunin ei dam ho le, ei seise ho le, ei dou ho le, ei sugenthei ho, Nazareth Jesu na min in ka ngaidam un ahi. Na min in ka ngaidam u ahi Pakai. Ahet them u hile asei lou ding u ahi Pa. Ahet lou jeh uva sei u ahi jeh in Pakai nangin ngaidam un lang, amaho jong phattheiboh thotho in tin na koma ka taove. Ajeh chu Pakai nangin lhagao khat jong amanthah ding hi vannoi pumpi sanga na it joh hin Pa. Keihon jong ka it uve Hepa. Ka sopiu hi ka ngailu uve. Amaho jong damun a che ding ka nom pouve Pa. Lungset tah in Pakai, amau mun a nangin houpi teitei un lang Pakai. Ahinkho kikhelsah in Pa. Lhagao mang thu na sei teng le na mitlhi long in Pakai. Ka thoh jou pouve Hepa. Ipi dinga hibang lom lom a nei ngailut u ham Pakai. Nei ngailut nau ka sei chim jou ji pouve Hepa. Lungset tah in Pakai, tunin ka namcha nangma nei nailou, nangma he nailou ho Pakai. Tuni hin Hepa, aumnau mun cheh a nangin houpi in lang o Pakai. Um theilou, tou theilou, ding theilou, imu theilou vin lha uvin Pakai. alhagao hinkho a kisuhchet uva lungmonna anei teng uleh, hiche laiya nang o jong in ahin hetthem diu ahitan ahi Pakai. Lungsetna dim, tunia na kelngoi ten na o kahe uve Pa, kakipah uve, hallelujah. Tuna nacha kahi khah uva, nahung vil nau kahet thei uva, tahsan kahi khah u, kavangpha uve, hallelujah, namin kathangvah u. He Pa, itobang hahsatna um jongle Christa nanga dia dingtah a thi chan geiya jui dingin nangin kama neipui in tin nakoma katao uve. Pakai, nangin ngailutna khonteh nati jing e He Pa. Ngailutna khonteh a nei ngailut jal uva nangman neihung vil u ahi Pa. Hiche banga chu keihon jong nangma hi ngailutna khonteh a kangailut uva kathipi theina diuvin, katahsan nau khansah jingin tin nakoma kataovin ahi. He Pa, tunin o, phat manlu tah Pakai, tuna kaman khom uva, thupi ngaitah le nomtah jong kangai uva, kakitilkhou uva, navahchoi la jong lung nachim tah kahinsah uva, kilhadoh thei dia neikoi kit tah jong nakoma kipa thu kasei uvin ahi. He Pa, jing nikho teng le damsel le kipah tah in hisanga tamjo neipui khom kit uvin tin nakoma kataovin ahi. Chang ho jouse dinga nakoma kipa thu kahin sei uva, chule Pakai, kipa thu tamtah kahin sei uva chule, o, tua, tu le tua kiting Pakai, leimakhong lama, o Pathen, ipi dinga hitia hi Pakai min eibol jiu ham? Nangailut nam mite kahiu tunin, apet tah nam ho jong musah kit in tin nakoma katao ahi. Nazareth Jesu minin kihong hen. Nathilbol theina loupi miten mu hen Pakai. Tutah hin kihong hen tan Nazareth Jesu nakoma katao ahi. Pakai hatchungnung ka Pathen, naloupina nathilbol theina kamu diu ahi. Tuni ngeiyin kihong tahen tia, nakhut na kahin lhan uva nanga katao ahi. Chule lhagao mangthai ho dinga katao nau hin, chuho jouse, kadei val uva sei val um nei ngaidam un lang katao nau jouse lungset in, hatchungnung Pakai Jesu Christa min in neisanpeh uvin. Amen. Hello. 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 Abo chi hi man thei he microphone hi. Hello. Tuni Monday nilhah haolhacha ho kikhopkhomna ahin. Hiche chang hi apang thei chan haolhacha ho jouse hung pang ding, chukit le phat mang ding hi evangelist pu hi ding ahi. Hello, hello, hello. Hello.